Мэкъуогъу Бытырбыф шыхэр, шыухэр. Хабзэ хъугъэу гъэмафэр Урысыем итемыр къэлэ шъхьаӏэ шахъохэм якъэгъэлъэгъон инэу Иппосфера зыфиӏорэмкӏэ къызэӏуехы. Мыгъэ ятӏокӏэнэрэ плӏырэу ар зэхащагъ ыкӏи мэкъуогъум ибгъум къыщыублагъэу ипшӏыкӏутӏум нэс шы лъэпкъышӏухэм ядэхагъэ, япсыхьагъэ, акӏуачӏэ цӏыфхэм аригъэлъэгъугъ. Зэкӏэмкӏи шы шъитӏу фэдиз зэхахьэм къыращэлӏагъ, Ахалтекинская, Буденновская, Владимировская, Донская, Орловская, Рысистая, Вятская, Мезенская ялъэпкъкӏэ тӏокӏ фэдиз ахэр хъущтыгъэх. Къэгъэлъэгъоным хэлэжьагъэх адыгэшхэри. Адыгэ Республикэм и Шыу Хасэ икӏэщакӏоу куп ин Иппосферэм кӏуагъэ. Мыгъэ яплӏэнэрэ илъэсы хъугъэу къэбэртэе шы лъэпкъэу Шагъдий, Бытырбыф, щагъэлъэгъуагъ. Къэдгъэлъэгъонэ дишрэ, ди национальнэ символрэ нэрыбгэ тӏощӏитӏ дгъэкӏуа, машаллахь, зэкӏэми фащэ тщыгъ, зэкӏэри ди лъэпкъым иӏэр, и дахагъ, и фӏыгъ, и шыр къэтша. Хуабжьу къыдожьэ мы Санкт-Петербург. Цӏыху дэсхэр мэгуфӏэ, дыкъызэрылъэгъуа, къыдокӏуалӏэ, Тхьэ фигъэпсэу фыкъызэрыкӏуэ. Шыхэр къэтшэну хэтх щыхъум экспертхэр къэтша. Экспертым я теплъэкӏэ шыхэр сыт ис регионми къыхахри, япэрей место зыубыдахэр ахэр къэтша. Гъэхъагъэхэр зиӏэ закӏ Иппосферэм ащагъэ шыхэр, апэрэмкӏэ ялъ къабзэ, къызхэкӏыгъэхэ ны-тыхэр шахъохэм агъэлъапӏэх. Ащкӏэ адыгэшым хэхъоныгъэ зэришӏышъурэр, мы шы лъэпкъыр зэрэмыкӏодыгъэр къагъэлъагъо. Ятӏонэрэмкӏэ, мы шыхэм ятеплъэ дахэ, зы фыкъоныгъэ яӏэп, ящэнэрэмкӏэ, Адыгэшым ыкӏуачӏэ икъулаиныгъэ къагъэлъагъоу гъогууанэхэр аушэтыгъахэх. Къэрэшей-Шэрджэсым сыкъикӏа, мес шы къэтша, Орзэмэс. Орзэмэс Псыхъурей Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏа, адыгэш къабзэу, адыгэш къабзэ. Илъэсиплӏрэ ныкъуэрэ хъуауэ сӏыгъ, дызэдэгъусэу, Лагонаки дикӏыу, Сочи дыкӏуа, Кичмаи дыкӏуа, къэткӏухьа, дыкъыщхьэдэкӏыжа. Къущхьэхъум, бгыхэм уэсыр телъу. Ар хуабжьу гъуэгу хьэлъэ. Бгы къырым диту махуитӏ гъуэгукӏэ зэпытча, махуитӏ гъуэгукӏэ дыкъэкӏуэжа. Рэдэд апэрэу къакӏуами? Иппосферэм ар апэрэу къэкӏуагъ. Выводкэ Мыекъуапэ щыӏэм ӏупхырыкӏыгъэшъ, чӏапӏэ фэхъугъэм елъытыгъэу моджэ къынэдгъэсыгъари. Ныбжьыкӏ иджи зэкӏэ ылъэгъутэ ыпэ ит. Ара кӏон егъажьэ. Егъэжьапӏэ дэгъу фэхъут ащкӏэ. Ыныбжь? Ыныбжь илъэсиплӏ. Гъогур къызэпичы зэхъум уригъусагъа? Гъогур тыдигъусагъ, тыкъыдэкӏуагъ. Изакъоу къэбгъакӏо хъутэп афэдэ гъогу кӏахьым. Километрэ минрэ ныкъорэ хъурэ гъогууанэр зэпызычыгъэ шыхэр ябысымхэм янэплъэгъу зэ рагъэкӏыгъэхэп. Гъогум тетыфэхи ягъусагъэх, мэфиплӏэу иппосферэм щэӏафэхи ӏэщым дэкӏыгъэхэп. ӏэ ащафэу, агъэкъабзэхэу, агъашхэхэу ахэтыгъэх. Ягугъу къашӏы хъумэ, яунагъо щыщхэм фэдэу къатегущыӏэх. Шы, а цӏэр аукъодыеу адыгэхэм мы псэушъхьэм фаусыгъэп. Шым и цӏэр Улан, етӏуанэ къэкӏуагъ хэлэжьэнэу. Апэрэ къызэкӏом ятӏуанэ местэ къыхьыгъ. Джы нахь мытӏыру хъугъэ, нахь пхъашэ хъугъэ, джыри тхэлэжьэнэу тыкъэкӏуагъ. Тхьам ӏомэ, первое место къэтхьыт. Псори тэмэм хьэзыр, псомкӏи хьэзыр. Мажор тхьапш ыныбжьыр? 7 лет. Молодой, горячий. Мажор цӏэр егъэпэж. Текӏоныгъэ къыдахыным зэкӏэ шыухэр фэблагъэх, яшхэр дэхэ дэдэу афэпагъэх. Гущыӏэм пае, Къэбэртэе-Бэлъкъарым къикӏыгъэ шэу Мажор журналистэу Иппосферэм къекӏолӏагъэхэм зэкӏэмэ анаӏэ тырадзагъ. Шым иӏэпс-лъэпсхэмкӏэ бысымым ылъэкӏ къыгъэнагъэп. Мы ӏэпслъэпсыр пасэрей щӏыкӏэу тщӏа ӏэпслъэпс дыжьынкӏэ гъэдэхауэ, уанэр уанэ пхъафэ, зыри Гъущӏ ӏэмал нэгъуэщӏ зыри хэмылъу, пхъэ уанэ щхьэнтэри ӏэрыщӏщ. Зыри да хэткъым, псори ӏэкӏэ ящӏауэ пасэрей, пасэрей дыдэуращ мыр. Зэкӏэмкӏи Бытырбыф къэгъэлъэгъоным шибгъу шыу хасэм ыщагъ, Адыгеимрэ Къэрэщэе-Щэрджэсымрэ шы щырыщ арыкӏыгъ, Къэбэртэе-Бэлъкъарым шитӏу, Пшызэ шъолъырым зыш. Къыхэдгъэщын Краснодар краим иадыгэ шыу мыгъэ апэрэу Иппосферэм зэрэкӏуагъэр. Мэй тыкъызэрыкӏуамкӏэрэ ти Адыгэ Хасэ къыддэӏэпэкъугъ. Краснодарский край Адыгэ Хасэу мары къытигъэщагъ Шыбэлахь Алэзал, Гуахэ Айдэмыр ий. Алахьым тыщэгугъу, дэгъоу зэкӏэми зыкъэдгъэлъэгъонкӏэрэ. Сыд къэжъугъэлъэгъощта? Шым идэхагъэ, шым ипытагъэ. Сыд фэд адыгэшыр? Адыгэшыр пытэ, вынослив. Шъабэу макӏо. Бэшӏагъа зыуиӏэ? Илъэситӏу хъут. Зекӏо лъагъор зэпачыфи, нэужым уцупӏэм щыӏэфэхи, шыхэми шыухэми яфэӏо-фашӏэхэр дэгъоу зэшӏопхыным кӏуачӏи мылъкуи ищыкӏагъ. А зэкӏэр шъуашэу зэрэзэпыфагъэм Адыгэ Республикэм и Лӏышъхьэу Къумпӏыл Мурат къыщыублагъэу шъолъыр Адыгэ Хасэхэм анэсэу яӏахь хэлъ. Шыхэр зикӏасэхэу ахэр зыхъурэ сатыушӏхэми яшӏуагъэ къагъакӏо. Гущыӏэм пае, мары мы кӏогъур зэпыфэным пае ӏэпыӏэгъу хъугъэх Адыгеим щыщ Кобэщыч Андзор, Къэбэртэе-Бэлъкъарым щыщ Къэжэрэ Аслъан. ӏофым имэхьанэ къагурыӏоу Шыу Хасэм пстэури дэӏэпыӏагъэх. Зэрыдунейуэ къацӏыху ди адыгэшыри, мис нобэ апхуэдэ ӏэмал диӏэ, псоми ялъагъуну ди адыгэшыр. Мы иппосферэр псори къызэхуосри, шы зиӏэхэр, дэри ди адыгэшыр шибгъу къэдгъэкӏуа къапщтэмэ, ди республикэхэм къыбгъэдэкӏыуи, дэ ди республикэм къыбгъэдэкӏыу щы къэкӏуа. Ауэ псори дадейуэ добж, мис мыдей-тӏэ адыгэ шэрджэсхэр къэкӏуа жари псоми далъагъу, ди фащэр къацӏыхуж, ди шыр яцӏыхур, ди теплъэр Дахэ дыдэ псо моуэ цӏыхухэм уащыхэткӏи болъагъу, зэрыжаӏэр, мис черкесхэр къэкӏуа жари, дунейм дыкъызэрацӏыхум хуэдэу. Дэри догушхуэ, фӏыуэ дыкъэкӏуа, тэнэ дей дифӏ, ди дахэ, ди щӏэнхабзэ къэдгъэлъэгъуэн хуейуэ солъытэ. Иппосферэм къыдыхэлъытагъэу шым узэрэдэзекӏощтым фэгъэхьыгъэ шӏэныгъэ конференциехэри мы мафэхэм щыӏагъэх. Мы псэушъхьэр къызэрэбгъэхъущтыр, ебгъэшхыщтыр, узэреӏэзэщтыр, упчӏабэ ахэмэ къащаӏэтыгъ. Ау анахь ӏофтхьэбзэ шъхьаӏэхэр зыщыкӏуагъэхэр зэпео утыгур ары. Мафэ къэс гъэлъэгъуапӏэм шы лъэпкъ зэфэшъхьафхэм якъэгъэлъэгъонхэр щызэхащэщтыгъэх. Пони цӏыкӏухэм къащыублагъэу хьылъэзещэ шы мытӏырхэм анэсэу Пчэгум къихьагъэр бэдэд. Зэнэкъокъухэм ахэмытхэу, ау театрализованнэу зыкъэзгъэлъэгъуагъэхэри щыӏагъэх. Адыгэ шыу купри лъэгъупхъэу зэрэщытыщтым егугъугъ. Тишыухэр къыдэкӏынхэм ыпэкӏэ къэшъокӏо купэу Абреки, шъолъыр ыкӏи хэсэ быракъхэр аӏыгъхэу утыгум ихьэщтыгъэ. Илъэс пчъагъэхэм мы купыр Шыу Хасэм готэу Бытырбыф макӏо, къэгъэлъэгъоныр нахь шъуашэу ащи къешӏы. Иппосферэм къекӏолӏагъэ шы лъэпкъ зэфэшъхьафхэмэ адыгэшыр къахэзгъэщырэр Илъэшыгъ, ыкӏуачӏ, ипытагъ ыкӏи, анахь шъхьаӏэу, ибысым фыщытыкӏэу фишӏырэр ары. Шымрэ шыумрэ азыфагу илъ зэпхыныгъэр зэрэпытэр тикуп уеплъмэ къыхэпшӏыкӏыщтыгъэ. Адыгэ мэкъамэр къэӏузэ, адыгэшхэм якъэбар къаӏуатэзэ шыухэр утыгум ихьэщтыгъэх. Шъошэ зэфэшъхьафхэр, блэкӏыгъэ лӏэшӏэгъухэм янэпэеплъэу, лъэпкъым итарихъ ущагъэгъуазэу ахэм ащыгъыгъэх. Ащи къэгъэлъэгъоныр нахь гъэшӏэгъон ышӏыщтыгъэ. О хэт къэбгъэлъагъорэ уишъуашэ гъэшӏэгъоны? Ди фащэр дэ нарт лъэхъэнэм и щыгъынщ къэдгъэлъагъуэр. Афэ джанэ. ӏашэ жъугъэхьазырыгъэ. Ар зэрылъри сыди гъэшӏэгъоны мыр. Мыр мэлышъу. Мэлышъум илъ. Афэдэу зэрахьэщтыгъа нахьыпэм? Сурэтмэ ара зэрэты. Ори сурэтым къытекӏыгъэм фэд. Сыоукӏытэжьы. Зэман зэблэкӏхэм адыгэ шыухэр зэрэфэпэгъагъэхэр, яӏашэхэр зыфэдагъэхэр, щэбзащэхэм къащегъэжьагъэу къамэ, сэшхо, шхончхэм зэранэсыгъэхэр, ӏэшъоджанэр цыекӏэ зэрэзэблахъугъэр, ахэр зэкӏэ къыушыхьатэу шыу купым илъэтегъэуцо гъэпсыгъагъэ. Адыгэхэм якъэгъэлъэгъон иппосферэм хэтмэ, шахъохэм язэӏукӏэ ин нахь гъэшӏэгъон зэрэхъущтым зэхэщакӏохэми яцыхьэ телъ. Ваши выступают прекрасно, восхитительно. Мне кажется, это ну, изюминка, в принципе, нашей выставки, потому что ну, в таком масштабе, в таком составе нет ни одной ну, делегации. Есть, конечно, другие выступающие. Мы всем благодарны, кто к нам приезжает, но с такой любовью и с таким колоритом, конечно, вы единственные, чему мы очень рады, что вы нашли в себе силы, возможности и желание нас посетить. Адыгэшхэм дахэу зыкъагъэлъэгъуагъ, япшъэрылъи шъуашэу агъэцэкӏагъ, анахь цӏыфыбэ зэплъынэу къызэкӏолӏагъэхэм ащыщыгъ тэ тикуп. Лошадь со всадником были очень совместимы. Было видно то, что они действовали и работали как одна команда, слаженно и такой с акцентом таким страстным. Очень лошади темпераментные, поэтому было очень заметно, что с такой приехали республики. Мне нравится последний. У него такие красивые движения. Вот этот самый. Который вам нравится? Самый последний. Самый последний? Движение. Это Рустам Хачимизов, его конь Улан. Вот мне Улан нравится. Яркие, горячие, темпераментные, выносливые, гордые. И отдельно всадники поражают. Прекрасно, изящная, изящная лошадь. Очень, очень красивая, очень эстетичная. Ну, одно из самых красивых, что я увидел за всю выставку сегодня. Очень понравились. И такое интересное, красивое представление, особенно вообще все стоят в ряд и очень красиво выглядят. И под музыку это здорово. Спасибо, что вы такое делаете. Да, я с Нальчика. В 17 Да, веке я у пришел адыгов посмотреть на появляется наших. новый вид холодного оружия Прям – шашка, что означает гордость. длинный Недавно была в Осетии и ходила на верховую прогулку делегацию на черкесских лошадях. Работает И седла у шорник, вас Хасов самые удобные, Инал и Нажмудинович. лошади Вы всегда можете потрясающие. подойти. Они относятся как к семье, как к своему брату, к коню, с любовью, с пониманием. И лошадь также отвечает ему. Очень приятно на это смотреть. Зэкъош зэфыщытыкӏэу шымрэ шыумрэ азфагу илъым зэкӏэми гу лъатагъ. Ар дэгъоу ашӏэ шыхэм яосэшӏхэми. Адыгэшыр нэмыкӏхэм къахэзгъэщырэр пӏоу уяупчӏымэ, шыум иш шӏулъэгъуныгъэу фыриӏэр ары апшъэ ашӏырэр. Я на самом деле искренне уважаю вас, уважаю вашу подачу себя, своей культуры. А кабардинская лошадь – это часть вашей адыгской культуры. И я уже не один раз говорила, что я вам завидую по-белому. Вот, то есть не черной завистью, а доброй белой завистью. И мне очень нравится, как вы с гордостью и с любовью показываете своих лошадей. Вот, и очень хочется, чтобы владельцы, с которыми я работаю, делали точно так же. Работаю я тоже с редкими породами, с Донской и Буденовской. Я очень хочу, чтобы они также могли презентовать свою лошадь. Анна Николаевар Адыгэ Республикэм къакӏоуи хъугъэ. Тишыгъачъэхэми ар осэшӏэу яӏэ. Ешӏэ адыгэхэм якультурэ зыфэдэри, язэхэтыкӏэхэри, адыгэ шхынхэм яӏэшӏугъи. Адыгэ къуаер ӏанэм тетэу, адыгэ шъуашэхэр, лъэпкъ ӏэпэщысэхэр къызщыгъэлъэгъуагъэу, адыгэ мэкъамэр къызщыӏурэ хьакӏэщым цӏыфхэр бэу къекӏуалӏэщтыгъэх. Шыу хасэр иппосферэм зыкӏокӏэ хабзэ хъугъэу адыгэ щагу ащ щызэӏуехы ыкӏи тиӏэпэӏасэхэм яӏэшӏагъэхэр егъэлъагъо. Сыкъакӏо къэс адыгэмэ яӏэпэӏасэмэ аӏапэ къыкӏэкӏыгъэ пкъыгъохэр къэсэхьых. Мы международный выставкэм нахьыбэу, нахь гъэшӏэгъонэу къызэрязгъэлъэгъут тэ ти лъэпкъ иӏэшӏагъэхэр сэ спшъэ дэсэлъхьажьы. Арышъы, Шыу Хасэм сэ сыгукӏи сыпсэкӏи сапышӏагъэ хъугъэ. ӏофыгъор зэрэтэрэзыр къызгурэӏошъ, адыгэ лъэпкъым зэрищыкӏагъэр къызгурэӏошъы, мы ӏофым сыхэтын фае фэдэу сыгу къысеӏо. Дакӏохэм, пхъашӏэхэм, тыжьынашӏэхэм яӏэшӏагъэхэр ахэм яӏэпэӏэсэныгъэ зынэсырэ къэгъэлъэгъоным къыуигъашӏэщтыгъэ. Шым икъэбари, къешӏэкӏыгъэ хабзэхэри цӏыфхэм зэрагъэшӏэнэу амал яӏагъ. Мыщ фэдэ гъозэ нэпэеплъхэр зы шы лъэпкъ тэтием нэмыкӏ иӏагъэп. Ари Шыу Хасэм игулъыт. Джащ фэдэу шым къыдырахьакӏырэ хабзэр нэрылъэгъу ашӏыгъ, адыгэ уанэм игупсэфыныгъэ нэсэу шахъохэм афаӏотагъ. Адыгэ уанитӏ къэсша, зыр фӏыцӏэ, зы мис иджыпсту, иджыпсту традиционнэ хъуа, ауэ пасэрейм уанэ фӏыцӏэ яӏэу щытаӏымэ. Плъыжьу, гъуэжьу, мис ахуэдурэ яӏар икӏи и нэхъ жьыфу зы, и современнэ цвету зышхуэ отдельно къэсша, и адыгэ щӏэупщ къэсша. Адыгэ уанэр кӏо утесынкӏи гупсэфы дэдэу аӏо. Сыд зыгъэгупсэфырэ? Псом япэрау и тесыкӏэм, уэ езыр уи ӏэпкълъэпкъыр захуэу уегъэӏыгъ. Тэмэму узыфӏэсу уи ӏэпкълъэпкъыр уегъэӏыгъри уи бгы езэшӏымэ, уи щӏыбы езэшӏымэ. Езы уанэм укъемыхуэхыну, укъыдэмыщэтыну и щӏыкӏэр ауэдэщи. Псоми икӏи нэгъуэщӏ уанэ гуэрхэри тыншууэ жаӏэ, сэ пщӏэрэ, ауэ километрищэм нэс укӏуэу щытмэ, уже тыншыр зыхегъэкӏ гъуэгум. Джаущтэу щысэ зытепхынэу тилъэпкъ ихабзэхэр Бытырбыф кӏуагъэ купым ыӏотагъэх, ыгъэлъэгъуагъэх, а зэкӏэм гушхоныгъэ къыпхелъхьэ, кӏуачӏэ къыуеты. Анахьэу гушӏуагъэхэр тилъэпкъэгъоу мы къалэм щыпсэухэрэр ары. Иппосферэр зыщыкӏуагъэ шы спорт клубэу Дерби Бытырбыф километрэ шъэныкъо фэдизкӏэ пэӏудзыгъ, ау ащи къымыгъэуцухэу мафэ къэс ахэр къытхэхьэгъагъэх, ясабыйхэри ягъусэу ахэм адыгэ шъуашэхэр ащыгъэу къакӏощтыгъэх. Фыкъеблагъэ, дэнэ дыщымыӏэми, дызэрыадыгэр тщыгъупщэкъым. Мис мыуэдэу хьэщӏэ къытхуэкӏуэмэ, дыздэщыӏэм, ахэм я нэкӏум диплъэмэ, адыгэ фащэ ящыгъыу тлъагъумэ, дэри ди гур мэгушхуэ. Дэри догуфӏэ. Адэкӏэ улэжьэну къару къыует, уи сабийхэм адыгагъэ яхэплъхьэну къару къыует, уи сабийхэм ахэри щалъагъукӏэ, езыхэри зэрыадыгэр нэхъри къагуроӏуэ. Зымкӏэ тишыхэр дахэ, етӏуанэрэмкӏэ ежь шыухэри дэхэ дэд. Ти адыгэ шъуашэр дэхэ дэд. Цӏыфмэ зэлъашӏэ, тэгушӏо, тлъэгъуми тэгушӏо, зэрэшы дахэхэр, ежь шыухэр зэрэдахэр тэгушӏо. Зэкӏэмкӏи тикомпозицие зэкӏэмэ анахь дах, тивыставкэ. Арышъ, шъопсэу. Шъукъызэрэкӏуагъэмкӏэ тышъогъэтхъэжьы, шъопсэу. Сэ Петербургым уже илъэсы хъугъэ сыздэсыр, военно-медицинскэм академием сыщеджэ. Сишыухэр зысэлъэгъум боу сыгушӏуагъ, сигуапэ хъугъэ къызэкӏуахэ. Быракъыр къэслъэгъуи, прямо сыгу къыдэкӏэу сыкъэчъагъ, сыкъэкӏуатэшъ иджы. Мыхэмэ уяплъы? Ары, мыхэр сэлъэгъу, мыхэм сяплъышъ, сягъэгушӏо прямо. Ей, на память зыгорэ сщэфынэу сыфай, сшъхьэ паекӏэрэ унэм пысшӏагъэшъ, пыслъхьанэу джафынэу симурад. Бо Дэгъоу къыхэпхырэ адыгэ быракъыр дэхэ дэдэу шӏыгъэ, мыр Белл ары, мары зышӏыгъэр. Джы мыр адрэ быракъмэ зэрафэмыдэр къэолъэгъуба, ыкӏоцӏкӏэ зэрэщытэу дышъэ ӏуданэкӏэ шӏыгъэ. Мыр джа ӏакӏэ ашӏырэ дыкӏэр къышӏэу компьютер машинкэ къэтщэфыгъэу етэгъэшӏы. Адыгэ хэкум ишӏуфэс шъаби, итыгъэ фаби Бытырбыф адыгэхэм а мафэхэм зэхашӏагъ. Ичылэ гупсэу Пщыжъхьаблэ щыӏагъэм фэдэу мары Алый дунае фэхъужьыгъэп, ӏэнэкӏэуи Бэджэкъо Бэллэ ар ӏуигъэкӏыжьыгъэп. Тыщыплъэнэу Ар ары. обязательно, Тэра обязательно. къызщылъи? Олъэгъуа Джы джы? нахь зэлъиштагъ джы джы. Дэгъу дэдэу къыокӏо. Шыхэм афэзэщыгъэхэри тишыухэм агъэрэзагъэх. Мары зэлъашӏэрэ композиторэу Къэбэрдэкъо Мурат Къэрэщэй-Щэрджэсым къикӏыгъэ Абрек дэгъоу хэзэгъагъ. Как? Отлично. Отлично. Даже без седла. Тынч. Къэбэрдейкӏэ тынч. Мэфиплӏэу купым Бытырбыф тыкъызэтым, зы такъикъ хьаолыеу дгъэкӏуагъэп. Иппосферэм ипрограммэ зиухкӏэ, пчыхьэзэхэхьэ дахэхэр редгъэкӏокӏыщтыгъэх, чэщдэсхэр тшӏыщтыгъэх, ахэри лъэпкъым ихабзэхэм адиштэу зетхьэщтыгъэх. Мары, къызэрэщэгъакӏэхэу купым хэтыгъэхэ Хъуадэкъо Налбыйрэ Шъхьафыжь Дианэрэ шӏуфэӏо джэгу афызэхэтщэгъагъ, нысэищ орэд къафэтӏуагъ, шӏухьафтынхэр афэдгъэшъошагъэх, хъохъу дахэхэмкӏэ тафэлъэӏуагъ. Шъуиӏуи шъуишӏи зэтефэу, къини хъяри зэдэжъугощэу, шъуиунагъо бэгъонэу, сабый дахэхэр къышъупыхъонэу, дунаим анахь насыпышӏоу тетмэ ащыщ шъухъунэу сышъуфэлъаӏо. Бытырбыфэу дунаим изы анахь къэлэ дахэри купым къыкӏухьагъ, илъэгъупхъэ чӏыпӏэхэу Эрмитаж, Петергоф имузейхэр зэригъэлъэгъугъ, псыхъоу Нева къухьэкӏэ техьагъэх, а зекӏохэри къызэрыкӏуагъэхэп, адыгэ шъуашэхэр зэкӏэ купым щыщхэм, тэри журналистхэм тызэрахэтэу, тщыгъхэу Бытырбыф ихьаблэхэм такъырыкӏуагъ, адыгэ джэгухэр ащытшӏыгъ, лъэпкъым идэхагъэ дгъэлъэгъуагъэ. Петергофы адыгэ шъуашэ пщыгъэу укъыдэхьаныр пшӏэныгъа? Пшӏэныгъэп егъашӏэми, ау мыфэдэ историческэ чӏыпӏэхэм уакъырыкӏо зыхъуӏэ угуи мо гъэшӏэгъонэу къешӏы, нахьпэрэ зэманым ухэфагъэм фэдэу гъэшӏэгъон, гъэшӏэгъон. Сыд мыхэр аӏощт шъуӏоу шъуегупшысэрэба? Ядгъэлъэгъумэ дэгъуба. Ти шъуашэ дахэхэр зэкӏэми алъэгъун. Джары адыгэ шъуашэм уасэ фэзышӏэкӏэ зэкӏэмэ ашӏэнэу сыфай, зэкӏэмэ арэшӏ ыкӏи машалахь. Машалахь, мыфэдэ кӏалэм, мыфэдэ пшъашъэхэм адыгэ шъуашэхэр ащыгъэшъ, дахэу тыкъэкӏуашъ, Алахьым дахэу зэкӏэмэ ташӏэу, цӏэ дахэ раӏоу адыгэхэмкӏэ тщыӏэнэу сыфэлъаӏо. Къэлэдэсхэми Бытырбыф зэзгъэлъэгъунэу къэкӏуагъэ зекӏохэми лъэшэу ашӏогъэшӏэгъоныгъ адыгэ купыр. Къухьэу блэсыкӏхэрэм арысхэми, нэпкъмэ атетхэми шӏуфэс сэламхэр къахыщтыгъэх, адыгэ мэкъамэмрэ адыгэ къашъомрэ нэплъэгъухэр зэращалӏэщтыгъэх. Къэлэ дахэм тыщыӏ, тишхэр ядгъэлъэгъуагъ тэри, тызщыщыр, тихабзэр, тишъуашэхэр, тидэхагъэ зэкӏэри тиӏэр зэкӏэри ядгъэлъэгъунэу тыкъэкӏуагъ. Сыгу дэфэжьэп, сыда пӏомэ мы фэдиз кӏалэ пшъашъэ зэхэтэу адыгэ шъуашэ пщыгъэу Бытырбыфы удэтыныр зэкӏэми къакӏугъэпышъ, джахэмэ сыкъызахэфапэ дунай сфикъужьэп, сэгушӏо. Фащэр-тӏэ пщышхуэхэми ящыгъыу щыта, Петербурги ящыгъыу щытащи, ди черкескэ псори зэреджэр, псоми яцӏыхури, ди ныпри ӏэтауэ, псори къыдоплъ, къытщогуфӏыкӏыр, дэри ди гур хохъуэ. Шым, ди адыгэшым и хьэтыркӏэ причинэ хъури зэнэӏуасэ щӏалэ бжагъэ хъуа, къуэшыныгъэ ягъэбыда, дызэхуокӏуэ, хьэщӏэныгъэ доӏэтыж. Институт гостеприимства адыгэм игъащӏэм яӏар бжагъэ нэӏуасэ зэхуэхъуауэ зэӏурыгуфӏыкӏыу, мыбы къакӏуэ, мыпхуэдэу зэхэту щыкӏуэжкӏэ, ну, зэкӏэлъокӏуэри хьэщӏэ мэхъури, машаллахь, ар сыт зимыуасэ. Шъолъыр зэфэшъхьафхэм ащыпсэурэ зэлъэпкъэгъухэр зэрэзэрипххэрэр, ари зы шӏушӏагъэу Шыу Хасэм егъэцакӏэ. Иппосферэм мырэущтэу зэхэтхэу зэрэхэлажьэхэрэм зыкӏыныгъэр егъэпытэ. Мэфиплӏым къызэкӏэлъыкӏогъэ лъэтегъэуцохэм зэфэхьысыжь къэгъэлъэгъонэу зэнэкъокъу шъхьаӏэр афэхъугъ. Шагъдий ижъогъобын зыфиӏорэ зэпеом хэлэжьагъэхэ шыхэр аныбжь елъытыгъэу купитӏоу агощыгъагъэх, Илъэсиплӏ-тфы зыныбжьхэмкӏэ ящэнэрэ чӏыпӏэр къыдэзыхыгъэр Батмэн Мурат ишэу Рэдэд, ятӏуанэрэр Пэнэшъу Азэмат ишэу Техакӏо, апэрэр Блахъо Айдамыр ишэу Алазал ыхьыгъ. Тыкъэкӏуагъ, тиш къэдгъэлъэгъуагъ, чыжьэу тыкъикӏыгъ, достойно выступить тшӏыгъ, тхьашъуегъэпсэу шъутэу. Нахьыжъхэмкӏэ шэу къыхахыгъэхэр зэкӏэри Къэрэщэе-Щэрджэсым къикӏыгъэх. Ящэнэрэ хъугъэр Абрэджыкъо Мурат ишэу Абрек. Мы шым мы зэнэкъокъумкӏэ цӏыфхэм яшӏухьафтыни фагъэшъошагъ. Сыд, Мурат, огушӏуа? Укъыхахыгъ, уиш къыхахыгъ. Согуфӏэ, срогушхуэ. Адыгэш, си къуэш. Мы купымкӏэ Шагъдий ижъогъобын ятӏонэрэ чӏыпӏэр къыщыдихыгъ Астэжъ Амир ишэу Орзэмэс. Апэрэ хъугъэр къуаджэу Псэукӏэ Дахэ къикӏыгъэ шэу Налмэс, шыур Кӏэдэкӏуае Замрэт. Мис, япэ местэ къэтхьаи, псалъэкӏэ пхужыӏэнукъым иджыпсту си гум къыщыхъур. Алыхьышхуэм и шыкуркӏэ мис Налмэс япэ убыдыпӏэ къытхуихьа. Шы Бытырбыху де шызэпегъэуэм адыгэшхэм я дей. Огушӏо, гущыӏэ бгъотырэп джай пае, аба? Уигугъэхэр зэкӏэ къыгъэшъыпкъэжьыгъ. Си гугъэхэр тӏэ къигъэпэжа, Налмэс. Ар си къуэшым хуэдэ сэ, нэхъри нэхъыфӏыжу слъагъуну. Налмэс Алыхьым жиӏэмэ. Гордость. Зэкъошхэу Налмэсрэ Замрэтрэ зэнэкъокъу шъхьаӏэм нэужым хэлэжьагъэх. Шы шъитӏоу иппосферэм къекӏолӏагъэхэм ащыщэу пшӏыкӏуплӏ зэфэхьысыжь зэпеом ихьагъэх. Мыщ апэрэ чӏыпӏэр къыщыдэзыхыгъэр Буденновскэ шы лъэпкъхэм ащыщ. Шӏухьафтынэу ащ мы машинэр ратыгъ. Тэ ти Налмэси ӏэнэкӏэу утыгум къикӏыжьыгъэп. Ибысыми, зэкӏэ купым хэтыгъэхэми джыри зэ ащ тигъэгушӏуагъ, тигъэгушхуагъ, чӏыпӏэхэмкӏэ ятфэнэрэ мы къэгъэлъэгъоным ар щыхъугъ ыкӏи иппосферэм къекӏолӏэгъэ цӏыфхэм анахь агу рихьыгъэ шэу къыхахыгъ. Шӏухьафтынхэр ащи къыщыуцугъэхэп, Адыгэ Республикэм и Шыу Хасэ икъэгъэлъэгъонхэр, и Адыгэ щагу зэрэзэӏуихыгъэр зэнэкъокъум изэхэщакӏохэм анахь дэгъоу алъытагъ ыкӏи щытхъу тхылъкӏэ къыхагъэщыгъ. Бжагъэрэ дыкъэкӏуауэ мы мыгъэ дыкъызэрыкӏуам хуэдэу дыкъэкӏуакъым. Фащэу, дахэу, гупыр зэзэгъыу, ӏэфӏу мы дыкъэ зы илъэс зэрыдэдгъэкӏам щхьэ зыгуэрэ ягу дигъэкӏа. Фэри флъэгъуа цӏыхухэр къызэрытпежьэр, цӏыхухэр зэрыгушхуэр, ди стендми къекӏуалӏэу бзылъхугъэхэми я ӏэщӏагъэхэм зэреплъ, ягу ирихьу, ди къафэхэми сытми, ди щӏалэхэми, дишхэми зэкӏэри, машаллахь, сэ си щхьэкӏэ Алыхьым сыхуэарэзы, зэкӏэми Алыхьыр арэзы къыхуэхъу. Зэдэтӏыгъыу, ды команду, зы команду Адыгейри, Къэбэрдейри, Черкесскэри, Краснодарский крайм къикӏари дыкъызэрыкӏуамкӏэ зэкӏэми сахуэарэзы. Шахъохэм ядунэе зэнэкъокъоу Иппосфера зыфиӏорэм иджэпсалъэ шыхэм дунаир зэрапхы, ар адыгэ купым дэгъоу къыгъэшъыпкъэжьыгъ. Адыгэшэу Шагъдий якъэгъэлъэгъонхэми, лъэпкъ щагу зэӏухыгъэм щыкӏогъэ зэхахьэхэми цӏыфэу зэфащагъэр макӏэп. Мафэ къэс тихьакӏэщ ӏухьэ-ӏукӏыгъ, тиӏани шыгъэу, тиадыгэ мэкъами мыкӏуасэу, тиудж хъураи нахь зиушъомбгъоу Бытырбыф зекӏор зэблэкӏыгъ.